Killa RD block bai khe khopjak Suto Gongorai, Uttor Bormora ADC village Killa. O amchaiono Tiprasarok tabuk poitono twi kaham ma nwngya tei lama swnamwi rwjakya. Joto rwng swrwngnairok rwngnogo thangnani hai khe ba sak hamyarok wngkha hwnkhe ambulance malkhungrok phainani belai kheno sep maya, lama kaham kwrwini bagwi haste haphang tongwi bo mungsa mokol phiyokya o Tiprasa kamino. O bahaino Uttor Bormora Suto Gongorai Molsom kamio tabuk poitono agini tomung hai khe tongwi ma tongbaikho, chwngsasa tongthothok chathothok khe ma tongbaiya. O bahaino koktwma thumnairok thangwi sogwikha o kamio, thangwi sogwima bai jwngjal belai kheno kotor kotor nukma bai belai kheno uanajak baikha koktwma thumnairok. O bahaino kamio belai kheno biyal bebakno twi nwngjaknai kaham kwrwi tei chwng pherang kwrwi tei lama kaham kwrwi thangnani himnani bebakno jwngjalo kwlailaijak. O bahaino koktwma thumnairok teibo borok phunuknani chaitokha kamini lamarok bo bahai khe himlai tong tei rwng swrwngnairok bo bahai khe laisuwi rwng swrwngwi tong. Abo haino tabuk swngmung kotor achaijak haste haphang mungsa khel khlaiyani bagwino kamio jaijor khungsa tongmani bo complete khlai rwjakya tei pairiwi rwjakyani bagwino malkhungrok laisui thang laisui maya. Obo haino hati habao thanani borokni belai kheno jwngjal kotor achai tongkha. Koktwma belai kheno uanama singcha tabuk kamini lukurok nasinglaijak swnamwi da rwno o kamini lama tei twi chwng pherangrok bebak da rwjakno tam kok saka khwnawi naidi. Lama hamya nai khe na. Cholo, cholo. Lukurokni bagwi kaham hamya chwng phunuknai, phunuknaino. Sabar jipok nai khaisa. Puro news khai thung nang. Rang chabai khe ta, chabai khe ta, he complete khaliya ta, onek borok jak. Hey! Mojani o timi cham kan ma in. Abo Killa block bai khe khopjak Saimar. Saimar kami, Molsom kami o tabuk poitono je bridge ni je tender je swnamjakmani obo bridge complete da wngkha wngya abo already kwcham. Bridge kwcham wngjak. Tabuk poitono complete khaijakya. Yang hari pura hakor. O pura hakor. Hwnkhe yang ni ko chini koktwma thumnairok khailai tongo dol dol. Oro geotagging khaimani no hwnkhe tabuk complete kunu kwrwi. Geotag ni kunu oro phunukjakliya. Naikhe o road obo je bridge complete da wngkha. Abo tabuk lukurok no swngya saimaliya o kamini. Obo wngkha onek kwcham. Kwcham kwlaijak hwnkhe yango bebakno ha kuwagwi yang pura bolong. Hwnkhe ayango kami tongta. Ayang bebak kami bebakno oro wngkha Molsom rok tongmani para. Saimar. Killa bolong bai khe khopjak. Hwnkhe ayang bengni para. Ayang kami bebak tongbaio Tiprasa rok bolong halongo bebakma tongo. Obo lama charwi rwjakya, o bridge rok charwi rwkha hwnkhe malkhung rok phaimani hwnkhe hacham belai kheno long kolok obo. Hwnkhe o hacham rok swnamjakya, hwnkhe oro praino pi solin, it solin rok rwkha hwnkhe, hwnkhe malkhung rok phaimanai o kami o. Hwnkhe bebak sujug subida rwnai ta, hwnkhe hamya chaya rok wngkha hwnkhe bobo hai khe borok ni doctor sak ham nok rogo thangwi tongkha o kamini. Khe belai kheno jwngjalo kwlai laijak, hwnkhe oro malkhung rok bo phai maya. Hwnkhe tak poitono pai rwjakya o je jaijor rok je o bridge rok no. Hwnkhe tabuk je chwng tini, tini chwng ma phailaikha o kamio no koktwma thumnani bagwi, koktwma thumnairok bisi phano tini soi jona jora phailaijak, hwnkhe phailaimani bisingo lama kamini nuk phaikha je bridge swnammani tak poitono complete khlaijakya. Hwnkhe oroni tongmungrok belai kheno hamya, sak hamyarok wngkha hwnkhe borok tom khe sak ham nok rogo thanai. Obo belai kheno swngmung kotor achaijak. Swngmung kotor achaijak o kami o tongo Saimar je kamini bwswk family rok ka abo saimanya hwnkhe kamini borok rok bwswk jora twi jwngjal wngwi tongkha na abo. Kwlaino, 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 brrr khe khaphang phaidi. Belai khe uanamasingcha. Rang bru. Chuku.